Ovo je sve što sam pojela na Slavi. I ove godine tradicionalno kod moje tetke slavimo svetog luku i kažite vi sad meni kako Halloween gdje se jedu samo slatkiši može da bude bolje od ovoga. Krećemo naravno sa žitom i vinom, a posle se prelazi na meze. Evo vidite kako se moja tetka potrudila da to sve lepo složi i iskreno ovo je moj omiljeni deo. Nastavljamo dalje sa čorbicom i kažite mi da nisam jedina koja stavlja sirće u čorbu. Za glavno jelo je bio kupus i pečenje. Iskreno ja pečenje ne jedem, ali sam zato jela ovih salata i naravno slavski kolač. I za su tu sitni kolači. Ja nešto izbegavam slatko u posljednje vrijeme, ali ima kojih je jeo. Pišite mi u komentarima koja je vaša porodična slava i šta najviše volite da jedete na slavama.